Omuraria difference goche yaba ase most MCAs ekere bono baikira assembly bono bali settled na their MCAs babere sworn in kere kama bamanye ngige gokorwa ase goche yabera bokongu ase MCA na governor ekere bakora oversight MCAs bachira governor bamubuli na gintu gete ward ya example turakora ABCD na governor kwanyora nabangete nere ebintu byayeka kando kwanyora bano badibana noyo bono mubuli negintu kende kenene okonyora igobono example tutotebanga governor abangete kore megesima no MC umuchira atagete para exactly isachinde governor obanga epara ngukire kuri na bate una wone mbura ngutwere epara tego chikore mwe ward yao kolengana twagambete naye nchi amo naye bono oyo orientation kumana pana governor tari kungibwera governor ni ganyangete mbarangete nande katugo cyo moralia oro 35 example mantambanya ko bamo idiseleke yo house usibu wabana bawo no itesi ya mache mbanya ko ba mogose akireke mama abakonyo yonda gwate bigotigo kya yondaro mwenenu yondaro muororo lakini goiko basabu na bana bawo so egento ginare gusaba bana buna bona iranire back buna nyasamo konyeta karu senate tigai karanse ne KMCH 20 wards KMC 20 era bani baba sioni ai karanse na borobo agambikiro yo mungi ataitoko kora se ward yayi onye mbali kuibwana tiaga bana agenda sabona inchi onye ne ward getagenda akolega abeke barasa aburi abaninchi bamudenga ki neke toto konye yes agenda bono nye basine ne MCS tiga agenda bona se ward arangeri abeke barasoro abatebi ntebi anga maita chain kaba na akore nekera akore MC uyu gagoja tagukona kindi yonse bona nkiara buri asingenjo already okorirega egasinyi ne para yari miru amaliyo go tinya gitari amache kaba na abeke bono MC tagukona kindi yonse para njoko mati apanda kaba nakolete ABCD injoko mubuli era bere isi